Belai khe hambai, tini 18 tarik June 2020, sangrong sal ba bisibarni salo. Tini kok khe hai omo hai, thangnai 16 tarigo Nongya kami area go chini takhuk Ajit Debbarma, Swrangchati channel ni wngwi kothoma thumnai. Anumanik sara 3ta go je samung sitra tangnai rok bono attack khaikha ba bukha tokha hwnwi ang khobor mankha. Hinkhe boni bagwi ang miya 17 tarigo boni nukhungo thangkha loge loge no, kintu ba bo bai malai maliya, bo hospital o thangjakni bagwi. Hinkhe haini bagwi ang belai kheno sagani muchugo tini omo hai gotna wnglaima rok, je Swrangchatini je borom gwnang chini Ajit Debbarma, bo khoroksa media, bo kuno political bai kwrwngjak kwrwi, kuno rajniti bai bo gwdaljak kwrwi, bo IPFT phangthwng, BJP phangthwng, CPM phangthwng, bo koi digi bo baidho khlaiwi saya. Ekta khe je chaya, je hamya, je samung tangmani o kokno twiwi bo bisiba prochar khaiwi ba bo TV Swrangchatigo bo phunugo. Hinkhe ang kha kao kisu kisu borok rok, mane je samung hamya khaiwi, je boni je TV go je rojakmani, abono chaya wngjakmani bagwi abo gotna wngkha hwnwi ang ma kha kao. Hinkhe ang khnakha Probir Debbarma tei Romen Debbarma tei boni logego prai soi sat jona tongo hwnwi ang khnago, borokni netritwe bono attack khaikha. Hinkhe miyago Mungya kami thanago ba PS o FIR khaijakkha. Hinkhe ang tinini bisingo thanago thangnai, bono loge logeno borokno arrest khaigani wngthung. Hinkhe jodi khaiya hinkhe chini Youth IPFT Teliamura Divisional torof theke choba kotor wngkhanai, jodi borokno daiti daiti romya hinkhe. Hinkhe haini bagwi ang joto chini Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk ang sagani muchugo, abo hai samung sitra tanglaima rok belai kheno chaya, chini dopha rok teibo kwlwknai. Hinkhe haini bagwi ang sagani muchugo je samung sitra tangnai rokno daiti romgani bagwi, hinkhe joto Tripura hasteni borok rok chwng joto thansa khlaiwi abo hai samung sitra tangmano chwng kasongna nangnai. Hinkhe haini bagwi chini takhuk Ajit Debbarma tabuk belai kheno hamyao klaijak, thongaro klaijak. Hinkhe haini bagwi chwng chini IPFT torof theke chwng bono nainai bahai khaima chubagani bagwi. Hinkhe ang tinini bisingo haino hai bo bai malaigani thangnai.